Гьелъ хъвалелдасан ккола Шурнубияс: «إذا علمت أن العدم سابق على وجودك», дуда лъайдалила мун цевехун вукӀичӀевлъи, Аллагьас ватизавурав вукӀи, «وأن وجودك مفتقر إلى المدد في كل وقت», дур ватиги кинабниги гӀужалъ Аллагьасул кумекалдеги, Аллагьасул кверчӀваялдеги, ай хӀажатав вукӀи, цинги, «وإلا», гьедин гьечӀунани, «تلاشى وانعدم», мун тӀагӀизе вукӀи гьаб дуниялалдаса, «علمت», дуда лъана, «أن فاقتك ذاتية لك», гьебмаха дуда лъанила дур хӀажалъи аслияб букӀи. Бечелъи кьунин абун, сагълъи кьунин абун, гьебги букӀи Аллагьас кьураб жо, хӀакъикъаталда дур къуватги букӀун, дуца гьабураб жо гьеб гурила буги. «وأن الاضطرار لازم لوجودك», хӀакъикъаталда дур илтӀирар, чӀвачӀвади, гьеб тӀадаб бугила дур ватиялъе. Щегъуб, щегурелъидал инсан загӀипав вукӀи халабун, загӀипав чи кидаго вукӀула жиндие истикърар, чӀей гьечӀевлъун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Амма инсан Аллагьас виччан танани, Аллагьасул рахъалдасан жиндие ругел нигӀматал кьун, сагълъи кьун, буцӀцӀи кьун, къуват кьун, нилъеда бихьула инсанасдаса вахӀшияб жо, дуниялалъул рукъуб щибго гьечӀеблъи, жакъасеб къуялъ дуниялалъул рукъуб чанго анцӀ-анцӀ, нус-нусал триллион долларал хулеб буго яргъие. Нуеца халабе, жакъа ракъуца хулел гӀадамалги рукӀун, щиб абун, щегурелъидал гӀадамал гӀурцӀарамахъ, гӀадамал Аллагьасдаса рикӀкӀалъарамахъ, гӀадамал вахӀшиял лъугьулел рукӀиналъ, хӀайваназдасаги хварал лъугьулел рукӀиналъ, гьелъ рес гьечӀо Аллагьас мех-мехалъ гӀадамал лъимада тӀаде балагьал тӀамичӀого, гъол балагьалги рахӀматал ккола, загьиралда балагьал ругониги, гъол гӀадамал жал битӀараб нухалде, жодор Халикъ БетӀергьанасде жал руссизе рукӀиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ хъвана Шурнубияс: «وأن ورود الأسباب», дол асбабал тӀаде рачӀи чиясда, «كالفقر والمرض», мискинлъи гӀадинасеб, унти гӀадинасеб, «مذكرات لك بما خفي عليك من الفاقة الذاتية», дуда кӀвачараб, кӀучараб дур хӀажат аслияб, гьеб рекӀеде щвезабулеб жо бугил. Бечелъарамаха дуда кӀучун, мун хӀажатав вукӀи, сагълъи кьурамаха дуда кӀучун, мун хӀажатав вукӀи, къуват кьурамаха дуда кӀучун, мун хӀажатав вукӀи. Цинги Аллагьас кьулила батӀа-батӀиял унтаби гъов Аллагьасде вуссизе вукӀиз. Кинабниги жоялъулъ Аллагьасул нилъеда квешабилан ккананиги, лъикӀлъи гуреб жо букӀулар. Гьебги Аллагьасул рахӀму цӀубу нилъее бугеб, ще нилъ гъоб къусиялда даимлъичӀого рукӀизе, даимлъичӀого рукӀиз. فإن غالب الناس, гӀемерисел гӀадамал, يغفلون عن الفاقة الذاتية, жодор аслияб хӀажалъиялдасан гъол гъафуллъулила, إذا دامت عليهم صحة أبدانهم, гъозул чурхдул сахлъиги даимлъарамахалъ, وكثرة أموالهم, буцӀцӀиги гъозул гӀемерлъарамах, рес гьечӀухъ. Гьелъ рес гьечӀо изменение, хиси букӀичӀуг. ЦӀару рахъалъ букӀа гъоб, ва гьединанго буцӀцӀу рахъалъ букӀа гъохъ. Цо куцалъ кидаго чи вугунани рахӀаталда, кепалда, щив гъов вугониги рес гьечӀо гъов Аллагьасдасан гъафуллъичӀо. Рес гьечӀо Аллагь гъосда кӀучечӀого, цинги Аллагьасда цинги гъовги кӀучула, ай Аллагьасда гъов кӀучула абиялъул магӀна ккола, Аллагьасул рахӀматалдасан гъов вахъун ккола. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жанибги рехсулеб: «نسوا الله فنسيهم», гьезда Аллагь кӀучанила, Аллагь рекӀеде щвечӀила гьезда, Аллагь раззакъ вукӀиги, кинабго амру-иш хъатикь бугев вукӀиги, жал Аллагьасде хӀажатал рукӀиги, فنسيهم, цинги Аллагьасда ай гьелги кӀучана, ай Аллагьасул рахӀматаздасан гьел рахъун кканила, فلم يوفقهم إلى الخير, Аллагьас гьезие щибго лъикӀлъиялъе тавфикъги кьечӀинаб. Гьеб буго тӀабигӀат чиясулъ. Гьелъ мискинлъизе ккола гьуркьу-гьуркьу, гьуркьу-гьуркьу унтизе ккола, гьелъ умумуз абула, Аллагь цӀунагила унтулареб черхалдасагина. Гурищха? Унтулареб черхалдасаги, хъулухъалдасаги вахъизе ккола. Щай лъикӀал чагӀаз нижедаго абураб ккола, цо имамги чанго санабаз имамлъун вугев, гӀемераб махалъ лъин цо хӀурине жаниб бугунани махӀ цулила гъо, мех-меха хисизе кколев, бичӀчӀулев гури.